No więc dzisiaj witamy z drugiej strony. Niechcący zaczęłam zdanie od no, więc tak się nie robi. Ale emocje są ogromne. Tam po drugiej stronie widać ten tunel pieszczotliwie zwany Jajeczkiem. No i płynie sobie tutaj Bytomka, płynie. Dzisiaj mamy 6 stycznia, mamy 6 stopni, więc pożywiamy się też na słodko, mimo wszystko jest dość chłodno. No i kontynuujemy naszą podróż. Oczywiście, no jak wiecie, stamtąd nie mogliśmy przyjść, więc trzeba było podejść tam na Piastowską i cofnąć się tutaj właśnie do tego miejsca. No i idziemy dalej i zobaczymy właśnie po przekroczeniu ulicy Piastowskiej, w jakim stanie są dalej te nasypy i gdzie dotrzemy. A przypominam tylko, że jesteśmy właśnie w śladzie kolei piaskowej, która od bardzo dawna tutaj już nie biegnie. No, a my się staramy jakby zobaczyć, zweryfikować, czy na tych terenach dałoby się coś urządzić, no bo to są takie świetne po prostu też skróty między dzielnicami. No i ludzie z nich korzystają, jako na przykład ze ścieżek rowerowych czy takich szlaków do biegania, więc dlaczego by tego jakoś nie usankcjonować? Może pamiętacie, że tutaj kiedyś był wiadukt właśnie przy ulicy Piastowskiej, no i on został wyburzony jakieś 2 lata temu, a ja jeszcze pokazywałam zdjęcia, kiedy on tu istniał. My musimy się dostać na tamtą stronę. No ja nim przechodziłam krótko przed wyburzeniem i nie był to najlepszy pomysł. Był naprawdę w kiepskim stanie technicznym, ale no nadal na ten moment jest to kolejna przerwa w tym potencjalnie naprawdę fajnym ciągu komunikacyjnym. Przeszliśmy sobie na drugą stronę, tutaj zaślepka od strony Rudzkiej Kuźnicy i znacie to osiedle z moich wcześniejszych materiałów, przepiękne osiedle robotnicze wzniesione przez hrabiego Balestrema. A tutaj też oczywiście, ponieważ tam już jest Bobrek, no to kiedyś biegła granica, czyli tu strona niemiecka, a tu strona polska. No i generalnie jako osoba, która się wychowała przy kolei, ale akurat ja się wychowałam przy tym odcinku ligockim, Katowice-Ligota, no to tylko sobie mogę wyobrażać, jak tutaj było, kiedy ta kolej jeździła, no bo zobaczcie, tutaj są zaraz domy, a ode mnie właśnie ta kolej troszeczkę, no minimalnie dalej przejeżdżała, dalej przejeżdża, tylko teraz już oczywiście ten ruch towarowy jest znacznie mniejszy, no i właśnie pamiętam ten szum, który nieraz za dziecka mnie kołysał do snu. No cóż, tutaj jak widzicie mamy różne takie przejścia, z których ludzie sobie dalej korzystają, no i idziemy dalej, więc samego osiedla i urzędu celnego Wam dzisiaj pokazywać nie będę. Mijamy właśnie staw Szkopa i latem nie umiałam Wam go pokazać, bo było tutaj zbyt zarośnięte, więc sobie to wtedy odpuściłam. A teraz mogę Wam Szkopę pokazać, a w tle, jak już wspomniałam, zabytkowa zabudowa no, Rudzkiej Kuźnicy. Tutaj się trochę zawahałam, czy całość jest zabytkowa, ale zdecydowanie nawet jeżeli nie jest, no to być powinna. No, także tutaj jak widzicie na Szkopce jest nawet stanowisko łowieckie. No a my idziemy dalej, czekają nas kilometry krzoków, ale na pewno coś ciekawego się trafi. Ostatnim razem, na ostatnim odcinku było bardzo dużo ciekawych rzeczy. Jeszcze wcześniej szłam przecież w stronę Sząbierek, tylko że nie było z tego filmu. No i na zeszłym odcinku moim zdaniem najciekawszy jest właśnie ten tunel Jajeczko. I ostatnio się dowiedziałam od jednego z obserwatorów, pozdrawiam Eugeniusza, że w ramach tych inwestycji, które tutaj mają przyjść, czyli przywracania kolei przez Orzegów, być może no, ten tunel zniknie. Bardzo bym tego oczywiście nie chciała, tym bardziej, że jego stan techniczny wydaje się być satysfakcjonujący. No ale czas wszystko pokaże. My cały czas idziemy teraz wzdłuż Bytomki i no nie widać, ale tam jest mostek na Bytomce, który całkiem niedawno w czasie spaceru przyrodniczego no przekraczaliśmy tam z tamtej strony i szliśmy na wał wzdłuż Bytomki, a teraz poruszamy się właśnie
tym nasypem. Zorientowałam się mniej więcej po mapach, gdzie on nas powinien zaprowadzić, ale tak 100% nie wiem. No cóż, troszkę też śmieci w lesie. No i tu znowu pytanie do Was, drodzy widzowie. Jak wiecie, to są takie odcinki z zakresu studium poznawczego. Cóż to jest? Szkoda, że jest tak ślisko, bo nie będę się tutaj szwendać jakoś bardzo, ale to też wygląda jak wiadukt. W tle jest jakiś pustostan. Wielu z Was pisze mi, że nawet jeżeli Wy nie pamiętacie takich czasów, kiedy to wszystko działało, no to na przykład Wasi rodzice czy dziadkowie pamiętają. Więc tutaj staram się to jak najdokładniej pokazać. No, to mi wygląda na wiadukt właśnie z takim eleganckim zejściem. No cóż. I tamten pustostan, ja już go mijałam, tylko z drugiej strony. Została sterta cegieł. Co to może być? No cóż, ciekawość wzięła górę, bo tam właśnie, będąc na górze, okazało się, że to wygląda jak taka spora niecka. Skojarzyło mi się z może jakimś miejscem przechowywania albo dystrybucji właśnie materiałów podsadzkowych. Przecież po to istniała kolej piaskowa. Kolej piaskowa właśnie służyła do transportu piasku jako materiału podsadzkowego, czyli takiego do wypełniania wyrobisk górniczych. No to już w zasadzie wszystko wiadomo. Tak, tam jest ten mostek nad Bytomką, gdzie szliśmy ostatnio ze Stowarzyszeniem Turuda. Tak, tu trzeba uważać. Takie progi to potrafią być bardzo zwodnicze i człowiek może wyrżnąć. Tutaj ewidentnie się znajdowała jakaś aparatura. A tam co jest? O! Okej. Także tutaj widać mostek na Bytomce i jakbyśmy szli w tamtą stronę, no to dojdziemy wałami Bytomki też do Biskupic, ale do osiedla Borsiga, które już też znacie i z filmów, i z Facebooka, i z moich relacji i w ogóle. No, a my wracamy na nasyp. Ktoś sobie tam tym nasypem teraz właściwie spaceruje, co też pokazuje, że no kurczę, no to jest już któraś osoba, którą mijamy, czy właściwie grupa osób. Ludzie z psem, no z wózkami, z dziećmi to akurat nie po takim terenie. No ale jest zapotrzebowanie na takie ścieżki rekreacyjne i ludzie i tak z tych terenów korzystają, więc dlaczego by ich nie rekultywować? Wracamy na nasyp. W ogóle fakt tutaj istnienia tej niecki mi się skojarzył z tym zabrzańskim Szybem Mikołaj. Kiedyś Wam go pokazywałam na Facebooku, jak jeszcze tam była maszyneria, chociaż już nieczynna, kompresory z takimi oryginalnymi radzieckimi tabliczkami. No teraz tam już są niestety zgliszcza. Przed chwilą było słychać majestatycznie rozchodzący się dźwięk dzwonu z sanktuarium Świętego Józefa na Rudzie, też zresztą ufundowanego przez rodzinę Balestremów, a my wchodzimy na taki bardziej otwarty teren. Tu też znowu widzicie jakieś pozostałości betonowe. Czy tu mogła być na przykład nastawnia? No ale co oni by tu mieli nastawiać? Ale może, nie? No bo tu chyba przecież ten ruch musiał iść w dwóch kierunkach. No takie pomieszczenie, żeby wchodzić po schodkach i było małe, kojarzy mi się z nastawnią. A ja tutaj po tych biskupickich szlakach trochę chodziłam jeszcze za czasów, właściwie przez całe lata, jak schronisko Przytul mnie było w starej lokalizacji, bo przez wiele lat odbywałam tam z rodziną wolontariat. I wtedy jeszcze, no wiadomo, wiedzę się zdobywa krokami, nie łączyłam tak wszystkich kropek. Zobaczcie, tutaj w tle przepiękne familoki z Rudzkiej Kuźnicy. Właśnie te stricte domki, które wzniesiono na potrzeby pracowników hrabiego Balestrema i ludzie chodzą z takimi cudownymi pieskami. No, bardzo tutaj sielsko. Tutaj na dole znowu jakieś ceglane pozostałości, ale też się zastanawiam, bo tutaj w Rudzkiej Kuźnicy
krótko, bo krótko, ale funkcjonował bardzo duży i bardzo nowoczesny szpital górniczy na 300 łóżek, więc no zastanawiam się, może gdzieś tutaj jeszcze jakieś pozostałości też się zaplątały. Taką najbardziej oczywistą pozostałością jest budynek dawnej portierni, taki szary, też Wam go kiedyś pokazywałam i on jest teraz po prostu budynkiem mieszkalnym. No i park, który nie przypomina za bardzo już parku, prawda, tylko bardziej las. No ale widać tam nawet bruk pod nóżkami momentami, a tutaj zobaczcie, mamy znowu takie betonowe klocuszki. No to by pasowało, że tutaj były słupy, nie? No, zwalone drzewo przed nami. A powiem Wam, że jak oglądaliście From na HBO, to wiecie, że zwalone drzewo nie oznacza nic dobrego. No ale może nie przepadniemy. Akurat może tego nie być słychać na GoPro, ale bardzo dobrze tutaj na żywo momentami słychać ptactwo. No bo jak Wam już też opowiadałam i pisałam, Bytomka jest czystsza teraz. No i tak się składa, że zamieszkuje tutaj około 100 gatunków ptaków. Także na przykład kaczuszki są bardzo takie przyjazne i można sobie tutaj przychodzić podziwiać. Oczywiście z daleka. Ale właśnie w tej okolicy czyniono też inwestycje pod tak zwane KRR. I KRR, czyli coś jak taka szybka kolej regionalna, no to miało to być takim kolejowym ekwiwalentem DTS-ki. I ponieważ właśnie to miał być taki szybki ruch kolejowy, no to stwierdzono, że powstanie osobna infrastruktura, żeby właśnie nie nachodziło się to z tym ruchem no, kolei pasażerskiej, tej powiedzmy takiej bardziej regularnej, międzyregionalnej na przykład. No więc rozpoczęto takie inwestycje. W Zabrzu zresztą przetrwał nawet taki betonowy wiadukt po tej niedokończonej KRR-ce, ale wszystko szlak trafił i upadło, bo oczywiście osoby, które były odpowiedzialne za zarządzanie tym projektem, no przynajmniej wiele z nich utonęło w korupcji i to się po prostu nigdy nie udało. A szkoda, bo kto był na przykład w Londynie czy w Madrycie, ten wie, jak bardzo taka kolej pomaga w funkcjonowaniu metropolii, a zresztą daleko szukać. Przecież choćby sam fakt tego, co robią nasze koleje śląskie, też znacznie ułatwia życie codzienne. Nie wiem, na ile GoPro to uchwyci, ale w tle mamy płomień koksowni Jadwiga. O, i tutaj macie zarąbiste ptactwo. No, Jadwiga, bo kiedyś w Biskupicach istniały zakłady Hedwigswünsch i Ludwigsglück. O Ludwiku Wam troszkę opowiadałam, to była kopalnia, a o Hedwigswünsch jeszcze mało. No cóż, koksownia jest działająca i nie ma wstępu na jej teren, więc może kiedyś w jakiś inny sposób Wam o tym opowiem. No tutaj, kurczę, kawałek tego nasypu został podebrany, ale przypuszczam, że to jest z uwagi na działalność firm takich offroadowych, bo tutaj jest taki chyba dziki tor, sądząc po ułożeniu opon. No, a właśnie jak tutaj chodziłam z pieskami niejednokrotnie takimi większymi, to naprawdę tego rodzaju ukształtowanie terenu zawsze powodowało we mnie strach, że się gdzieś razem z tym psem wywrócimy i już nikt nas tu nie znajdzie. Znaczy, ja bym się wywróciła, pies raczej nie. Nie wiem, czy GoPro dobrze uchwyci obecność tych pięknych stworzeń, ale to oznacza, że skoro jesteśmy bliżej stadnin, to zbliżamy się do osiedla Borsiga, czyli Bozywerku. No, to jest troszkę creepy. Wygląda jak z jakiegoś uniwersum postapokaliptycznego. Jak jakiś znak, ostrzeżenie. Nie wchodźcie na ten teren. Tymczasem obok nas, po lewej stronie, Bozywerk. Ale na razie tego kiepsko widać, bo jesteśmy w krzaczorach. Znowu te drogi się właśnie tak rozdzielają, tak jakby tam jeszcze inna linia może biegła, czy jakieś pomocnicze linie. Tutaj widać już te piękne familoki z Bozywerku. No, powiem Wam, niektórzy się mogą dziwić, że
Nie przeszkadza mi mieszkanie przy kolei. Ja kiedyś mieszkałam jeszcze bliżej nasypu kolejowego i to czynnego, bo przy Wyplera w Katowicach i powiem Wam, chyba przyzwyczajenie z całego życia, bo absolutnie ten, jakby nie patrzeć, hałas mi nie przeszkadzał. No tutaj też, jak widzimy, bardzo blisko osiedla musiała ta kolej, przejeżdżała, więc musiała robić. No jak widać, na hałdach też doskonale bawią się dzieci, a tutaj budynek szkoły ewangelickiej, w której znajduje się kaplica, już dziś nieczynna, ale zabytkowa, zachowana i oczywiście możecie ją zobaczyć w programie Mikrokosmosy, który serdecznie Wam tak po koleżeńsku i od serducha polecam. Mijamy Bozywerk, piękne osiedle. No a ja miałam jeszcze dopowiedzieć, o co chodziło z tą koleją piaskową. No jak wspomniałam, to była sieć stworzona na potrzeby właśnie transportowania materiału podsadzkowego, jakim najczęściej był piasek. I oczywiście przed wojną już na Górnym Śląsku istniały dwie duże piaskownie tutaj u nas, mianowicie w Przesklebiu i w Pyskowicach. Zmieniła się władza, no i władze komunistyczne stwierdziły, iż no fajnie, że istniały te dwie duże piaskownie, ale istniało też bardzo dużo mniejszych, bardzo często prywatnych, na potrzeby poszczególnych zakładów wydobywczych prywatnych. No i władza z PRL-u stwierdziła, że no dobra, no to my tutaj centralizujemy wszystko, ujednolicimy, powołujemy właśnie taką do życia tutaj specjalne przedsiębiorstwo, które będzie nadzorować tą inżynierię materiałów podsadzkowych. Robimy magistralę piaskową, kolejową i taką centralną piaskownię. No, także moi drodzy, tak się potoczyła ta historia, że oczywiście wraz z likwidacją kopalń cała ta infrastruktura stawała się mniej i mniej potrzebna. No i niestety nie była ona zagospodarowywana na bieżąco, tylko to, co się stało, to widać jak na załączonym obrazku. No są miejsca, gdzie to zagospodarowanie zaistniało, na przykład między Brynowem a Giszowcem w Katowicach w końcu się udało. I cóż, moi drodzy, oby tak dalej. Ale jak na razie to widzicie ten ogromny zmarnowany potencjał. Zobaczcie, tutaj jeszcze właśnie za Bozywerkiem zachował się kawałek szyny. No i ja się ostatnio bardzo zdziwiłam na hałdzie w Makoszowach, że tam też przecież dość dużo niewykorzystywanych szyn jeszcze się zachowało i kolega mnie uświadomił, że na szczęście podobno na złomie nie jest tak łatwo sprzedać szynę. No. Także my tutaj idziemy wiaduktem, który jest czynny. Całkiem fajny. No tutaj widzimy, bardzo ciekawie umocniony jest ten nasyp z dwóch stron. Tam jeszcze widać jakieś rury w tle, ale co mnie niepokoi, to że widać samochody. No i tak zasadniczo sobie wyobrażałam jako dziecko koniec mapy w pierwszym GTA. Wyszliśmy przy szpitalu na Biskupicach. Nie zwróciłam uwagi, że tak będzie. Tutaj za mną nasza dalsza droga, ale to w odcinku 3, a teraz jeszcze wrócimy sobie przez Bozywerk. Tak właśnie zdecydowaliśmy, że podzielimy sobie drogę. No tutaj gdyby akurat ten nieczynny Jakubiec mi nie zasłaniał, to byłby dobrze widoczny Konsum na Bozywerku. To był też gościniec. Także jeszcze kiedyś o Konsumie Wam więcej opowiem. O Bozywerku możecie poczytać na moim Facebooku. A my idziemy na spacer po Borsigu, także zapraszam na kilka przebitek. Tu już wspomniany budynek starej szkoły, tam nawet widać okna z kaplicy. Tu jest też tabliczka informująca, że kaplica tu jest, ale no nie umawiałam się dzisiaj, żeby ją zwiedzać.
sobie tym razem szli wzdłuż Bytomki. No i taki to był spacer, to zakończenie w sumie nieplanowane, bo nie wiedziałam dokładnie, w którym miejscu zakończymy dzisiaj podróż Starym Nasypem. Także w kolejnej odsłonie widzimy się przy szpitalu w Biskupicach. No i będziemy jechać z tym koksem dalej. A jeżeli podoba Wam się to, co robię, to rozważcie proszę zostanie moimi patronami. Link do Patronite'a oczywiście umieściłam w opisie tego filmu. Jeżeli zaś podobał Wam się ten film, ale nie chcecie zostawać patronami, to nie zapominajcie o zasubskrybowaniu tego kanału i zostawieniu łapki w górę bądź w dół, jeżeli Wam się to nie podobało, ale pamiętajcie, że to też napędza mi zasięgi. Dzięki i do następnego. Z tego miejsca składam najserdeczniejsze podziękowania dla wszystkich moich patronów, a są to Anika, Patryk, Janusz, Artur i Jakub. Dziękuję bardzo.